Maidin mhaith a pháistí agus a thuismitheoirí. Inniu, an tseachtain seo, táimid ag déanamh Caibidil 5, an Bosca Éadaí, bainte leis an téama éadaí. So this week we're on chapter 5, the clothes box, and on the theme of clothes. Agus beimid ag foghlaim ar bhfocail nua ag bainte leis na héadaí atá le feiceáil sa pictiúr seo. And we'll be learning all the words associated with clothes in the picture here. Feicim ár ndath na seachtaine, our colour of the week is oráiste, orange, oráiste, and we have a T-léine, t-shirt, geansaí, jumper, sciorta, skirt, stocaí, socks, hata, hat, gúna, dress, bríste, and they are bríste gorma, blue trousers, or they could be bríste géine, which are jeans. Bróga are shoes, and saillí are high heels, so they're saillí. Agus feicim ansin buataisí, I see boots, agus feicim scairf, I see scarf, feicim lámhainní, I see gloves, agus hata, hat, and so on. Agus tá na páistí ag gléasadh suas, the children are dressing up, agus tá siad ag baint spraoi as an bosca éadaí, they're enjoying and having fun out of the clothes box, ag gléasadh suas. And we'll be asking the phrase this week, cad é ar cad atá Síofra ag caitheamh, what's Síofra wearing, agus cad atá Seán ag caitheamh, what's Seán wearing, agus cad atá Oisín an babaí ag caitheamh, what's Oisín the baby wearing, agus cad a feiceann tú sa póstaer, what do you see in the poster? So you'd say tá Síofra ag caitheamh hata, geansaí, sciorta, saillí agus stocaí stríopa, striped socks. So she's wearing a hat, a jumper, a skirt, high heels and striped socks. Agus cad atá Seán ag caitheamh? Tá Seán ag caitheamh geansaí donn, bríste gorma agus bróga donn. He's wearing a brown jumper with, or a geansaí oráiste, we could say also, sorry, an orange jumper, bríste géine, jeans agus bróga and brown shoes. We can also say tá an geansaí rómhór dhó, the jumper is too big for him, tá na brístí rómhór dhó, the trousers are too big for him. Agus tá geansaí rómhór do Shíofra chomh maith, ach tá siad ag gléasadh suas in éadaí Mamaí agus Daidí, they're dressing up in Mammy and Daddy's clothes. So seo é ár gceacht don seachtain seo, that's our lesson for the week. Make sure now, boys and girls, to cleachtaigh do bhfocla nua, to practice your new words, and to make sure that you know your stóras focla, that you know your vocabulary. Go raibh maith agaibh, slán.